Kardom kadokave atum anta, lapen aphrangsi neli video nangkelangdun atum an aphan sitame ako puthot kardom pajir thulo. Lasi don atum pini thulithot pini a-video abangke lalo je, Sarthe-bangso alongle alongsi kelangdamji pu, lasi nanglitum sitame nanglangdun-ik tha lapen na kadokave atum sitame labangso alongle along ke abangke chinilo situation ke Bihari atumsi dopidet pu, lasi Bihari ahem sitame nangli kelangdamji pu lapen nanglitum aphan sitame labangso alongle along kedo a-Bihari atum ahem sitame nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi nanglitum sitame nanglangdun-ik tha don atum. Lapen nanglitum aphan sitame neli nangpaklang ponpo, konatsi kedo ma, kopusi kedo ma, alongle kedo abangke pu West Karbi Anglong, Kheroni si kedolo, Kheroni la Don Bosco, Kheroni Don Bosco anatthu si kedolo, lasi nelitum sitame la hala pa-an kahumri damji pu, kelangdamji pu, mane nelitum ta chinine la hadi, save bang aphan karju karju si nelitum ta adim an pali dampo, lasi adim an sitame non nelitum pali dampo lapen ahem an sitame nanglitum aphan nangpaklang ponpo don atum, lasi nanglitum nanglangdun-ik tha. Lapen labangso Sarthe-bangso alongle along palele ako nanglitum Sarthe-bangso alam kaningje abang nanglitum arju-ik tha lapen a-video sitame nanglitum lang-ik tha. Neli men abangke Sarthe Phangcho. Sarbura amen abangke Sarbong Phangcho. Neli kedo abangke Kheroni, Majgaon, Kheroni 1 block alongsi dolo. Amatsi neli dak rong abangke Tharbihiri si do. Amatsi non neli longle chiri 22, neli ningkan 30 lo. Mane neli jo tiki dunlo, ame adhi chukti pidunlo. Amatsi aphi Bihari atum aphan adhi chukti pidunlo. Amatsi Bihari atum abangke, ningkan pho throk abangke, adhi chukti pibom pibomlo, amatsi aphi abangke adhi chukti ta pipedetlo. Amatsi longle abangke cheraidetlo. Amatsi non anta ulta si ha Hamren Circle Office lahai alongsi case pidam. Amatsi case ta hajir bomlo, hajir bomlo, nelisi angton pen case anta hai thailo. Lapen haidet aphi non abangke ako latum abangke je circle pensi Hamren subdivision pen SDO atum abangke je, o non amat kene yaru aphansi pulo je longle somjai mo Sarthe Phangcho aphan. O amatsi mondol atum vanglo, yaru atum sunlo, longle somjailo. Anke longle somjailo, mondol atum pun tekang-et jat-etlo. Lasi somjaidet aphisi latum abangke to, netum jasita mo pina pina jing chingki na pu Bihari atumsi kipulo. Je netum non amat ke thurtong thekthe pusita, nini nithom aphisi ta netum birta nangchepithupo. Lason alamsi kipulo. To tangte pu. Amatsi aphi nini nithom kalilo, nini nithom aphisi, ha, Guwahati High Court alongsi neliphansi ako case pi-endet. Case pi-enlo, anke case kipi ta, mane alam ongdung. Lu ta lahelo, neli High Court along, lahelo, case kipi lu ta. Haidam. Lasi, laso lu pidamlo, amatsi judge atum abangke, hadak neli document ponlo, neli hadak damlo, amatsi ukil along chingkilo, chingvailo, amatsi mane judge pensi, mane jo choklo, mane ne council asor aphan, ne pidetpo, council asor si kechinilo, longle phelang alam abangke, mane dak abangke netum thekthedetpo, hadak district council asor si abangke klempo. Patta abang kalau nangli patta abangke? Patta abang lahelo sir. Patta. Oke, la abangke? La abangke kacha patta lo, settlement patta lo. Ke map ta do ma? Map ta do. Map ta do. Map lahelo. Map ta lahelo, laso longle settlement kacha patta pen map lo. Sita bohi dolo ma? Oh, sita bohi ta lahelo. Sita bohi. Hamren a-case pen kehai apor atum ma? Do. Hamren a-court. Pu nangpaklang dan. Lahelo, Hamren pen hai lulo. Sir atum aphansi neli abangke ningje alam abangke pu helo, je puta neli ke khoros ta alam ta long thekthedetlo. Chiji jaja jadu longle phelang anta chijorlirsi ningkan ingkoi thomkep neli case ta ke chedanlo. Amatsi longle chiri ko-an kejor ke? Longle neli methang hempheti chiri thom jordetlo. Laso case chedam aphan? Laso case chedam aphan. Lapen ako side along asapsup do, lata chiri throk, lata jordetlo. Laso case chedam aphan lo? Laso case chedam aphanlo. Ko-an total ke chiri kethom, aphrang chiri thom adi? Chiri thom, aphi chiri throk. Chiri throk. Nangli la chiri ingkoi ra isi alongle kachelongji aphansi nangli longle ako kachijor thu nanglo. Oh, chijor thu nanglo. Mane neli abangke isi aning, mane lason ho, ning keduk alam abangke pu helo. Je, kaprek Karbi hijan, ili tribal hijan pute alamsi neli abangke lapu-an ke chisongselo. Ke non abangke bang akhei pina, Bihari pina, a non jongsi neli abangke la-an abangke to, lapu lapen henten pura non ansi mano malam ta tangka ko-an ma nangji pu. Abangke tangka si jamrong jamrong si vansi ke hodailo. Neke tangka nangne. Lagile ili Karbi hijan, donrap hijan pen churam churongpo. Non ta non chiri pho throk alongle kejor ta Karbi hijan angse aphansi kipi. Lasi hala abangke, mane non kopulo hala ke akhi adat, bang Bihari atum lakh lakh ke tangka kethokpo pu ke ante mo abangke dak ke Bihari si kechiraidetpo. Anke neli patta ta methang amen patta thulang ane kosonlo Bihari aphan ke ako neli namjaripo ke. Anke To tangte nanglitum alongle along an nelitum humri dampo, lasi nanglitum sitame nanglangdun-iknon, alo nelitum non pali dampo. To tangte video le pacheng pon pina. Oh, non nelitum Sarthe Phangcho alongle along pine nangkehumri pen hadi adim an nangle-etlo lapen alongle sitame dak Don Bosco along, school adung si dolo jo. Lapen ladak abangke visiting set lo. Lapen lahai hui abangke Sarthe Phangcho along kedo alongle atumlo, adon atumlo. Jo lahai jo. Lahai hui kedo atumlo Sarthe Phangcho, ladak an sitame Sarthe Phangcho alongle lo. Jo. Lahai hui ke ahem lo. Dak pamo het jong nelitum aphan nangkethan atum do. Dak don phli don pho do pu, non ke aphrang e don ni vet pu hedi. Tame non ke don phli don pho nangdo-etlo pu. Lasi ha pan abangke nelitum ta paklang dam thekthelo athema asapso hedi, ening abang, ening suluk suluk ti mane ahem ansi alongle along ansi nelitum humri lom pati. Lasi laso alongle along pusitame ilitum abang kerapdun nangji, kenangsot lo, kathar pi nangji, jo lahai helo jo. Jo lahai ke ahi dilo, lahai helo ahem lo. Sarthe Phangcho alongle lo la. Sarthe Phangcho. Karbi Anglong arat. Lahai hui ta kalang lo. Dak 20 bigha chiri ingkoi do pu, lasi labangso chiri ingkoi sitame penang an dak chethak krai, chethak krai asonsi dolo jo. Lahai helo. Alongle ahem lo. Alongle ahem mane alongle lo lahai. Jo ding o jo. Kejut abang, kejut adim an sitame neli nanglitum aphan paklang dampo. Lahai sitame Sarthe Phangcho alongle along kedopi atum. Ya. Sapso phere do dolo don atum, nanglitum aphan sitame ilitum Karbi, methang Karbi pusi ilitum ta kachinghon pusi nangpaklang ponchot lo. Lasi ilitum sitame non abangke sapso phere do dolo hedi. Sitame nanglitum bangso alongle along kerapdunji aphan Karbi Anglong along, mate council kachari atum aphan sitame kathar pivekji aphan, mate laso aphansi neli nanglitum aphan chonghinglo lapen non 15 arni, non 11 arni kachingvai non, mate non August 5 puno, mate 15 puno lahai hui. Mantune sitame council along kachingvaidun do pusitame lahai hui alongle sitame decision ke-en abangke kenangsot lo. Lasi lahai hui helo alongle ke atum, alongle along kedo atum ahem le. Ekdom tersi tersi ta. Alongle lo. Oh, lahai lo ya. Alongle ke me pira jan.